Паза аал чӧбіне тӧрт аал кірче, оларның аразында Паза Пилтірі паза Паза Пизі республикадағы кічіг аалларны тилідер программаа кіріп, алынҷа хайығда пол парғаннар. Аның хоостыра мындағы чонның чуртазын тилідіп, аймах тоғыстар иділгеннер. Че хаҷаннаң сығара Паза чирінде чол сӱрии пірдее пӧгілбинче. Пістің чоллар сынап найлах хомайлар. Наңмыр чаап парған соонда чӧрҷе чоғыл. Оймах соғыннар ла, пірее дее чӧрҷе чох пол парча, наңмыр соонаң. Пу харлар чағған соонда чол найлах хомай полған. Оймах соғына полған. Асхыс посёлоктаң сығара саназа, тӧрт аалны піріктірчеткен чолның узуны 23 километрге сӧӧ тартылча. Аның ӱстӱндегі чардығы сайнаң паза тойнаң оралған. Наңмыр чағзох чол чылғыйах пол парча. Аннаңар машиналар чолдаң сығара ойладыбызарынаң хорғыс мында хаҷан даа полған. Чочыныста ідӧк пу чолҷа кӱннің сай чӧрчеткен аймах техника кӧптелтірче. Мин мында чуртабинчам, но чӧрерге тисе неделяда пис хатап. Чӧрчем мин Асхыстаң, газельдең. Кӱннің сай чӧрчем, кӱннің сай сиденьде сегіс килчебіс, хайди тигі. Но чол хомай, постарың килдер, я, кӧрдер. Мин чӧрчем газельдең, пу предприниматель килче окружение, аны газельдең. Уже техника, то тігілектер от парча, я, то рессоралар, анда амортизаторлар, автобус анаң чох пол парча. Чолның хай пірее орыннары ніске пол парғаннар, ойымнардаң пасха ідӧк чоон тастар сығысхылап килгеннер. Оларның чалбағы 200 миллиметрге тиңнелче. Грейдер, грейдер, ол только ады, что грейдер. Чылда пір-ікі хатап полза, и то чахсы. Пірееде килчелер, наңмыр чаап парған соонда, вот мына мындағ погодада, грейдеровать полыбысханнар и чӧрібіскеннер. А ол нимелері, неровностьтары прай халча, анаң ол идӧк тӱп парча. Анаң чолда парза, хатхырыбысчабыс. Стиральная доска, а не чол. Вот иди пол парча. Грейдер чӧрзе, надо хуруғ кӱнде чӧрерге, чтобы ол более-менее равнять пол салған. Пӱӱнгі кӱнде пу аалларзар пір ле автобус чӧрче, че аның ээзі дее чол хомай ӱчӱн пу маршрутты чабарға сағыс тутча. Аннаңар орындағы чуртағҷылар уламох сағыссырасха тӱсчелер. Полғаннаң на машина чоғыл нооза. Таныхтирға кирек, Асхыс посёлогы Паза Пиза чолы республиканың хайиинда. Ағаа хоза пу аал чӧбінде Хакасияның транспорт паза чол министерствозы чахсы полысча. Аннаңар пу сурығ хайди пӧгілерін соондағы ла тус кӧзідер.